Abusia Asha4 any other 4 attention TV Kwaba and the bus. Because attention TV or social media platforms, so Facebook, Twitter, Okwaya attention TV Judge. Oko YouTube by attention TV, so patrol kwa, no one subscribe, you are following, no one like, no one comment. Oko Facebook, as so attention TV Judge. Okwa follow, no one like it, no one comment, no one share your number. Oko Twitter, as so attention TV Judge. Okwa the patrol. Retweet forward and also like us. We see for a year, say, a day, I'm not suffering with me, finish off with me, and I see. Share all free, and I'm not after a daughter. A shredder, a busso, a function of so. A day, I will take up task for a day, 2 years, 1 year. And I saw it possible. Ever do me 5 years, 10 years more, when I saw it, I didn't say, when I saw it, and a day and a money basta, and then maybe Sir Apostle Paul said, a year another than a money basta. He said, a coming, I saw for the great, or than a room has a was share a sorry Asia. Nowadays, and you have been another air chassis, TV and another chassis. To say, I make us say, I'm also air chassis. So your stress us off and your boss us of feeding crown and work as act. That's what we say, then out of the cry a boo. I can't touch on the spare fact. And then, Anna, a money and pass. Yeah, if you say, and I you can say, as with you, and I am your pass or and your man, as over for no effort direction there, a bit of baby, not a more air action. I will say on fast that I come up university. So was so much never made you meditate at the other soon or attention to so. Now make I will say, well, I see your poor Juma who did go every mile on the patrol. And yet, could be Sikakume be any veggie at your funeral. And for say Jumano as soon as I saw, the one day go 24/7 at the amount of attention to so. Now, improvement, I will remember. Now, Cassa will do my door attention to you. When you would have any accuracy purpose, my entire way about any apostle Paul, ever straight. I will say that so we have brain and the children try to host my pet a day every year. And attention TV as also edit media for a sense of a song. Our attention TV, any apostle Paul never train for you. Some I am not so before back. And to tell me, I would the shot, so we are here. A better baby now, so you're not a jacket since then. Come in, as solid 20 woman, would not a day, so we know an answer, so we know income on cry and baffle. And then a man bastard. Eddie can any gun of food of Cassam, which I say. And also for who was on all shots of an or the home shake and a year shot here. A better baby, if Osumuni and sound if you back more not a place of the Bible have built. Now, say, I church members, and I would show my son and a yard of him. If you also interested, who was to be a no one far Bible church, and church or tidy prayer and fasting to say program tea and a year chassis. But do baby no, not so for no active program, national say, I sorry no. Nya wo di chassis no enye de na wo to aso and ntina wo to wo sesan wo aso we wo kom Ghana for e kan bebre na ene apostle Paul wo ha se ono akasa e da na aso we anu an ntia bi sa se eye atete be na ya wo di chassis a e be do ba bi na aso we no aka sense mu e fi se ye wa di fo bebre wo krom ha se ya se wo be kai akọ chipa na ye bom din papa ye ka aso wo fo kukuda wo Ghana ha no sia na wo ka na so se no ye nti wo din yom e den ana e ma no Epasa yanko nene apostle Paul kekodi apostle Makaba yana mama did say bia eyebo erade adum ne mpago we o cross Kumasi for ni yana we dey wan she gold o she silver Kumasi for ni yana we meto Ghana he akaswa edenye Kumasi pacho we dey obi ho beka so Kumasi aso for ni pacho da bi unye Kumasi aso for one was stone out the ball live asa osisiem kakra na she say live na wo bo and I over live bo pa oh me papa so for me bisa wo o sha waso we asem o de den na sha se o di kan bichia etiefo ina o tie na betuma kan se asola so wo sha nyame ana o de sha se fo na se o de nyame asem ehye o Kristo sumase a ewie kaye ema ha nti obi samsa meme hyema sora asem fa kwan ben so a nyame asem untum nkoti da asem no
enye bibi fufu bi a obeye mane oba na masam no so na wo de aye bibi a obeye aha ti anything no say ye hwa o se asem no sa asem no de ankan kom hye wo ye preach wo ya wesa e wo mu nti e ba de se na ya asofo bebre no wo de ye mu ba ko e hya asowe na se be do be na asowe na kenken ma metuma kan se ye wo asofo bu o ba nti na ye wo false prophet okay nkom shafa atrofo wo ho ena bebre no so no akwa ye ne se obi ehye nkom a onko ye Ghana fo asolomani bi binum penkom shapa na binum so ehwehwe nyankopon ase omo afa enti no wo beye sofo a won fa asam ne ye adwuma wo beye memes wo betumi ediwechi because of nkomhye ena wo ye sofo nso a wo de nyame asem ena wo de nante rare bibia nka ho because wo ye sofo na wo pese wo hyankom bia enkomhye ne nyame amfa ma wo okay wo ye churchilafo ana wo ye pastor na wo chinchina se wo be hyankom a nkon na wo be hya no ye adwuma enti wo be fa baabi ana wo be ye bibi se wo ye saade na nipa nso ana Solomon nso ya won so no nyame de bibia di che on ya so enye sofo nkotin ne nyame bia niama so e kire sofo no nko a na nso wo ya Solomon na wo pempa bo wo ben nyame ye ya niama bi wo ma Awurade betuma bi esu a kire wa be wo se ba bi a wote no eho emboa wo Bible se yen hwehwe yen ye yen kwaje ho adwuma nti yen kwaje ho adwuma enye nkomhye ene ye ba hwehwe nti wo de wo betumi wa kan quotation bi amami okay Amos chapter 8 verse number 11 Amos 8:11 Amos ni ye hu okay Amos 8:11 okay Amos 8 chapter 11 o say she enabi ba Erade nyankopon asem we nyame na neka nyame asema se bema ekom abasa sesu enye aduane kom anansu kom abasa sesu a enye aduane kom anansu kom na erade asem na be ye erade asem hu tie enti hu se ye wo mpempensu a ye du no edu mpempensu a obia hwesenia wiaso no ekwa wanhwehwe ade e be ma ne nkwa nhwehia na ade e be ma no wenya dan kwaje a na odi nkomhye chi a ebe hawo enti bebre na be hu nse sa wohwe ye man kra ye wo mu na bebre nkomhye bebre no maami na yese na papa na yese na ye kasa nkomhye no eye ye nkomhyafo papa e wo Ghana ye nkomhyafo atrofo e wo Ghana enti wokọ baby na se wokọtro na nkomhye na wode ma wankasa no se wonim yame asem a wobehu se wonim yame asem so nipa na ana sofo no de nkomhye ne ma wo se wo se da nkomhye no de mon enda no kwanu a wontumi ntena ho because asam no ena ebetumi aboa am watumi ewie paye wa abrabonum but asam ni nkan ho na tambia ya baba nkomhye de bia ya baba obuoma na mekan first say obuoma open nkomhye enti nkomhye ni enti no obetena ho emfam ba bia wode ne bafa obetena as obi nso mu a ne so ne nkwaje hu nti na waba nti oba se obeti asem no na wa mama we hu Nyankopon yi nti wa ma fon nkomhye nti wo hya ne nkomo a enya wo na adwenda even na adwen be da wo pa nkomhye na wo de ama no no o hwe se nkomhye no eye no kre ana enya no kre nkomhye bia enya no kre no enye adwuma nkomhye bia emfre Nyankopon no bebre enye adwuma ena se wodi nkomhye so achi a wo ba yira nti eye asem no nti ni a watena se wa ban nyame ahu se no e wo se meti asem na medi asem ni tu anamo esan se nyankwa nkomhye na ebeboa me read the bible say nkomhye eni adi na betwem ebeka Nyankopon na se na chese bo ha so before na eye be hye nkom san ba church members no so wo ha na me e descend bi cho mo say na what asem na me asem no ban ya du wo asoro ma bi wo ho woko asori bia minim sofo bia wokwa
one na asolema no ni asofofo na ono monam no otumi no nante oka bibi kiro se kona kwatena ase ne kotie nipa na oba no nenum ase obetumi ono adi nkomo ebisebisa ne ehawi na ukwa na sofo no wakaka che sofo no wati ase obetie wo nu ase wi no okosofo no nchen wakaka kire no te se obeba na ase sofo ni enti wo ankase na oba no sofo no betumi abodi a kire wa mra wo fi se sofo no hu no the sofo no kwa no ni ho o she baby obey praise and worship obey say ansa na sofo na aba that time no we ahye wanya da information na ati azinti se wo ben ya miye no hu se no ne akoso no menyi ndi enya Nyankopon ne pe ne we so emfa me nkosi da bi a e wo se wo hwehwe ho kwache nti bebre ni gwan fi aso no mu a wo hu se enkomhye na eba no enya enkomhye na eba boa wo me wo sika na me ba na wo hya me kom se me be yeske bebre a me wo sika matoka nti ma abatra so fio na wo hya me kom se ka na mato a enya ka nti na mba asore enya wale nti na me ba asore enya sika nti na mba asore me ba asore for me nkwaje but obi so mu a ka asam ya ye kan ani nti na wa abatra ho obi so ma wale nti na wa abatra so won hya no comfort awale won hya no comfort sika ati as Bible says so ye my money nti wo nya adwuma na wo kokwaje da nkomhya na wo tifie wo da sa sika no wonya bato wati ase ya nti bebre no anya nti ase se baby a wi ase ne ko mo hun se asofo no dum odi agoro okay je oso wo hwehwe baby a nkwaje asem ewo no moko nti ubi same a me metuma afi efuto be na de be ma asofo efuto a me de be ma one se ye nyina enim sofo bia ni ho nim Yakopon asem na bia nso ni ho a onim se ewie yimre no adu ye nyina ye hia Bible but bua payo ena obahwa enene ye nyina ye mama we sise wati ase no krasam ne da ba e wo se ye ka e wo se adwuma ne bebre abafre mu a wonso woye nia ensese wo de fre adwuma ne wo de abafre mu e atam bia me ka kire ma so ma se first ne hu konfo enne wajimi ana wo ye ho konfo a obakwa akohye ato bia botai eko radio so eko TV so otena ho chechire weyi akomeno kresi nchen o but ne nyoma yeyi na e kire se da ni pei say okay what is nti Bible say yan so ahom ni na ahwe ne efri nyame no ye betum adi achi nti nipa no ko no hu se bia weyi efri nyame a then otumi ofi wonti mama ka che ye nuanu ma so fo se no kure ne da ho o ma ne yanka na enche ne ni osuma ya no ye ni obi adwuma na ye okay enche Bible say e da bi bedu abaka cha yen se mo fi me so nko mo bo midin but mo anya ne a etene okay nti uka sa na metumi na church members so ye na ye kwa so church members no so en no mo ha adwen and the true fact ma men kan say church members no en no mo push asofo no into baby ense say asofo no ko because obi o ma oban wa plan say o say wo hyanem ko o say wo come ho wo say wo kan ho asem otu na wo say wo hyanem kom say bi a say ni and bebre ema bebre enkwa asore fo nkwaje wo kwa asore fo wa wole mu nsem wo kwa asore fo wo sike mu nsem wo kwa asore fo adwuma mu nsem enti wo ko e wo say sofo no so chenchina hyankom o hyankom a obatena ase ena wo hyankom a wo ben sika the reason why ankom shafa ye bebre ni say wo evangelist wo kan ya mi asem a yentie ena sika kran so wo ni bi but wo hyankom a enkom hye ni mo no akwankyere wo nti obi bia o hyankom no wo wi a me ma hyankom no me no obatena ase ma mi hu ifa wo no say di na obaye menya kakra fium ati ase me preacher kire me wi a ma so le meko wen kan se bra misika but abra me sha won kom no say ya no kro metu me twesika bi ama say we na me de batuto dan ne o me say ni say me de aye ho adwuma amunu mo because of dan commission nti wo ho ba pre wo de sika ne baba but bre free yam
nti yahwa ne amatuma aka kire asoroma no so ne se yefa yeni esi ame asam so because o kan Bible ya se mbiri bi ba okom bi baba enye nsukom enye aduane kom na eye nyame asam hu tie sa wo ba hwehwe asam no se nka wo pa ba bi anokra no wona watie wunya enne eguso ekoso wo ba ko ba bi ye ba hye nkom saa ye bi sa so ma se ye hye nkom ana ye preach ye hye nkom wati asio nti asam no bi se wa so ba ne se nkom na wo hye no asam be na tini mu one ne kunokun obi o ma fa ne irachi obi o ma yese anamo na otu no adwe nsesan bia ne ho a ekire nipa ne se wasesa nti nkomhye na wo de ma no okwa ne o ma be fa ya ma no wo hye nipa no nkom nso nipe omuni kunu nipe be adwuma obesi de ne da nkomhye no etuma ye adwuma nti ye nyina ye ma ne nyame asem no entre ye mu because bibi ba ye nya asem no. And that's all the extreme cover. I was yate Apostle Paul Anudie if I said as before indicate a show of sorry as much as say Eboa a some of the fault it was one a church members na ha and you be see me any accusation because now make house attention TV as soon as